Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Nuki Nasril Channel. Di video kali ini saya ingin berbagi informasi tentang mobil BMW F30 yang pasang knalpot satu set dengan cabang 2 kanan dan kiri. Tapi sebelum kita lanjut, jangan lupa like, comment, and subscribe. Check it bro. Knalpot ori kita bongkar semua dari bawah turbo ya, satu set sampai ke belakang. Kita lepas cover mesin bagian bawah biar kita enak ngerjain ya. Setelah itu kita lepas sambungan yang dari bawah turbo, kita lepas, tidak ada klem dengan menggunakan kunci 12, lalu kita congkel. Ini pipa yang baru ya, kita fitting dulu dari belakang, sementara yang bagian depan sedang kita kerjain. Ini pipa bagian depan ya, sambungan depan udah jadi itu. Dan sekarang kita melakukan fitting remus cabang. Sementara ini tampak dari depan sangat gagah mobil BMW F30 twin turbo. Tampak pipa yang dari depan, yang dari bawah turbo udah dipasang ya, dengan pipa 2,5 in kelas cacing, kelas argon khusus stainless biar nggak karatan. Sudah selesai, sekarang tinggal kita pasang variasi di belakang.
Demikian video saya kali ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.